Тылри паттӑрлӑх, мӑнаҫлӑ Раҫҫей тата ытти те. Республикӑра ҫу уйӑхӗнче ҫеҫ патриотла акцисем нумай йӗркеленӗ. Ку ыйтӑва влаҫра тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче те хускатрӗҫ. Ҫитӗнекен ӑру республика, ҫӗршыв историне лайӑх пӗлтӗр тесе Чӑваш Енре нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче кӳршӗллӗ икӗ регионта тылри паттӑрлӑх марафон иртрӗ. Пин-пин ҫынна пӗр тӗвве пухрӗ вӑл. Чӑвашсемпе тутарсен пуҫарӑвне нумай тӑрӑхра асӑрханӑ. Ытти регионсем те питӗ интересленеҫҫӗ ҫак марафонпа. Эпир палӑртса хунӑ республика Пуҫлӑхӗ хушнипе, вӑл регион ытти регионсен пуҫлӑхӗсемпе калаҫса татӑлнипе сентябрьте ҫак «Подвиг в марафона эпир Ульяновски облаҫре ирттермелле тата Башкортостанра. Унсӑр пуҫне тӑваттӑмӗш майран пуҫласа 24-мӗш майччен республика шайӗнче эпир ирттеретпӗр патриотикӑллӑ марафон «Великая Россия» тесе ят панӑ ӑна. Пирӗн музыка училищи, театрта та опера-балет театр ӗҫченӗсем, вырӑс драма театрӗнче ӗҫченӗсем пӗрле пуҫтарӑнса программа хатӗрленӗ. Вӗсем ҫак уйӑх хушшинче 18 района ҫитрӗҫ. Глинка Римский-Корсаков, Чайковский, Рахманинов. Нумай паллӑ композиторӑн романсӗсемпе паллаштарнӑ ҫамрӑксене. 4 пин ытла куракан вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тата хыҫҫӑнхи юрӑсене итленӗ. Марафон ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Ҫӗмӗрле тата Пӑрачкав районӗсенче вӗҫленет. Умра тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа ҫиччӗмӗшӗччен Раҫҫейри тата унӑн тулашӗнчи киноиндустри пайташӗсене пухать. Конкурса 31 ӗҫ тӑратнӑ. Инди, Франци, Бельги, Серби тата ытти те. Кинофестиваль географийӗ ҫӗршыври чарусене пӑхмасӑрах сарӑлать. Тӳресен вӑйлӑ киносен йышӗнче 12 фильма пахалама тивӗ. Пирӗн республикӑра 17 площадка палӑртнӑ. Вӑл Шупашкартан анчах иртмест, вӑл районсене те ҫитет кинофестиваль. Киносене кӑтартатпӑр эпир шалусӑр. Кашни курас текенни килсе курма пултарать пирӗн республикӑра уҫнӑ кинотеатрсене. Вӑл кинофестиваль уҫнӑ ячӗпе пирӗн филармонинче спектакль пулӗ. Вӑл спектакле хутшӑнаҫҫӗ Раҫҫей шайӗнчи артисткӑсем Ольга Кабо тата Нина Шацкая. Тата унсӑр пуҫне улттӑмӗш июньте филармонинче тата пысӑк программа пулать. Эдуард Артемьевӑн программи. Эпир, паллах та, республикӑн ҫыннисене те, пирӗн хӑнасене те, пирӗн площадкӑсене чӗнетпӗр. Куракансемпе яваплисен этника тата регионти 19 кинона та хакламалла пулӗ. Палӑртма кӑмӑллӑ, ку йышра чӑвашсен ӗҫӗ те пур. Соучастник фильм режиссерӗ Марат Никитин. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.